alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík, bicíbbaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá beggúnore. Foóila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surki ókkol. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugir kemot Japanor embasidoror sofor. Myanmar Arkan state ot asé dé Rohingya ókkolor gór ókkol Arkan Army Mog bagi ókkole dohól gorér. NUG r torfóttun decóre torki gorí zaibou hoi elan goijjé. Hóboror tofsil. Bangladec Cox's Bazar refugir kemot Japanor torfóttun delegation team uggúa sofor goijjé dé yían zana giyé. Zeçé Refugee Relief Repatriation Commission or RRC r zimmadar loiyóre endilla kemot asé dé Rohingya ókkolor hálot loiyóre mocora ókkol goijjé. Endilla lamba thaim foijjonto Bangladec Cox's Bazar kemot ocántir sáñte táki aiyédde Rohingya ókkol tará nizor decót hók bisar loiyóre zai faribólla. Endilla aró Rohingya ókkol dec duniyait asé dé tarár hál hálot hól gorí zaibólla Japanor torfóttun modot gorí zaibou hoi elan goijjé. Yián óiye dé RRC r report. Myanmar Arkan state ot asé dé Rohingya ókkolor kimoti ciz bis ókkol Arkan Army Mog bagi ókkole din din dohól gorí aiyédde yían zana giyé. Zeçé Arkan state or Buthidaung town ot asé dé Rohingya ókkolor górbari ókkol Arkan Army Mog bagi ókkole dohól gorí endilla Arkan state ot asé dé Mog ókkolore borat gorí der hoi Arkan state ot asé dé Rohingya ókkole hoiyé. Zeçé Rohingya ókkolor háli gór ókkol dohól gorár foreyó ehónor thaimot mazé endilla Arkan state ot asé dé Rohingya ókkolore tarár nizor górottun bair gorí diyóre endilla Bangladecóttun báñca Mog ókkol nizaiyóre Rohingya íinor górbari ókkol borat gorí dedde yíano zana giyé. Arkan state ot asé dé Rohingyar torfóttun hoiyé dé, endilla Arkan Army Mog bagi ókkole Rohingya íinore tarár nizor górottun bair gorí dedde yíanot mazé taráttun ehónor thaimot mazé cíte bane baire tákite beci mockil óiye hoi Arkan Tribune ot report goijjé. Yián óiye dé Arkan state or report. Myanmar Military Council or torfóttun endilla Bormat asé dé hátiyari dhái ókkolore hótom gorí zaibou hoi elan goijjé dé yíanot mazé Bormat asé dé hátiyari dhái NUG r General Duwe Lashi La r torfóttun NUG r membar ókkolore endilla zoldittú zoldi húciyari táibolla buli elan goijjé dé yían zana giyé. Endilla Duwe Lashi La r torfóttun aró hoiyé dé decóre cántir sáñte rakíbolla NUG r membar ókkolore húciyari edde endilla decóre torki gorí zaibolla mocora ókkol goijjé. Yián óiye dé NUG r report. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Tribune hóbor sóiya, like, comment, share goróya, onorá beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.